Malawi Today. Kuyambira January 1st, school fees, secondary school ndi primary school, zikhala zaulere. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Pambuyo poti Prof. Arthur Peter Mutharika ananena zimenezi makamaka pa nkhani yokhudzana ndi kuti sukulu fees ikhala yaulere kufika pa 1 January. Izi zinachitikadi monga mwa lonjezo kuti anthu anayamba sukulu opanda fees ina iliyonse. Koma malingana ndi kafukufuku wathu amene tapeza, taona kuti pali sukulu zina zikupezekabe kuti zikuitanisa ana ma sukulu fees. Kodi zimenezi zikuchitikiranji? Zadziwika kuti pali anthu ena akufunabe kuti anthu azilipira m'ma boarding mu, ndipo nkhani yonse ikubwera mu video iyi kuti anthu ena akuwapanga ana kuti azilipirabe. Tatiyeni timve kuti nkhani imeneyi ili motani. Pali makolo kwa mwana ali pamene akusewera bawo, sapita ku sukulu, ndikuti baso kutitsawa kwambiri. Kudzera ku unduna wa maphunziro wasintha zina mwa mfundo zimene limayenera kuyamba kutsata pa ndondomeko yopereka maphunziro aulere mu sukulu zake za sekondale. Izi zikutsatira kalata imene undunawo watulutsa pa mmene uyendetsere ndondomekoyi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Kudzera mu kalata imene adayiwerenga mnyumba ya malamulo mwezi watha, nduna yoona za maphunziro, sayansi ndi luso a Bright Msaka idati ngati mbali imodzi ya ndondomeko zoyendetsera maphunziro aulere a msukulu za sekondale za boma, ophunzira msukulu za boma zogonera komweko sadzilipira ndalama zimene sukulu zimagwiritsa ntchito akamagonera komweko, ndipo omwe amaphunzira msukulu za sekondale za boma zamasana, open secondary schools pa Chingerezi, sadzilipira ndalama kuti aphunzire msukuluzi, zonsezi kuyambira mwezi wa April chaka chino. Koma kudzera mukalata yomwe wayitulutsa Lachisanu, mlembi wamkulu mu unduna wa maphunziro a Ken Ndala ati ophunzirawa apitirira kulipira ndalama zomwe sukulu zimagwiritsa ntchito akamagonera komweko, ndipo ophunzira ena apitirira kulipira maphunziro msukulu zamasanazi mpaka mtsogolomu. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe waloza chala boma ponena kuti lasintha ganizoli lisanafotokoze momveka bwino zifukwa zake. Tikadakonda kuti commitment kapena malonjezano amene adaperekedwa akhazikike monga mmene adaperekera ku mtundu wa Malawi, kuti pozafika pa 1 April boarding fee komanso tuition fee ya kuma open day secondary school ikhala itachosedwa. Koma poyankhapo, a Ndala ati boma likuchitabe zokambirana ndi adindo okhudzidwa zimene zapangitsa kuti liyike ganizo kuti ophunzira msukulu zoterezi adzilipirabe ndalamazi. Ganizo limene lili panopo lili mkati moti anthu akukambiranabe. Ndiyeno chifukwa tinangofuna kuti zinthu ziyende monga mmene zakhala zikuyendera, koma apa tikakhala kuti tamaliza zokambirana, ndikuti titha kuzadziwitsa anthu, koma panafunika kuti tithe kukhala pansi kukambirana, kuwunikira zina ndi zina. Mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika adalengeza zakuyamba kwa maphunziro aulere msukulu za sekondale chaka chatha. Kuyambira January 1st, school fees, secondary school ndi primary school, zikhala zaulere. Mmenemo ndi mmene adalongosolera mtsogoleri wa dziko lino, ndiponso mwamva nkhani imene takupasirani mu nkhaniyo yokhudzana ndi kulipiranso kwa school fees kwa ana ena mma boarding school. Kodi zimenezi zikutitanthauzirani? Kodi pamenepa boma liganizirapo motani? Tikufuna timve maganizo anu mu comment section kuti kodi pamenepa nde ziziyenda bwanji? Mwina ena nkumvesesako, nkuuzanako. Chilungamo mu ma comment section. Mwina ife sitikumvesesa bwino makamaka pakatambasulidwe ka program imeneyi ya school fees zaulere. Kodi zimenezi zizichitika kwa sukulu zoyendera zokha kapena masukulu fees amenewa azilipiridwa ma boarding school okhaokha? Tatiyeni tikambirane nkhani imeneyi ku comment section. Subscribe, like, share komanso osayiwala kupanga comment mu comment description. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse. Zikomo. Ma fees khala aulere, palibe excuse kuti ndilibe school fees. Ine ndikadzapeza pamudzi pena pache pali makolo kwa mwana ali pamene akusewera bawo sapita ku sukulu, ndikuti baso kutitsama kwambiri. I want discipline in this country. I want discipline in this country. Without discipline, dziko lino silingapite patsogolo. Komanso